Faslun fit takhliyati wat tahliyati. Fasal fit takhliyati, è dhâlem makosong. Makosong dhâri sèpat-sèpat sè tercela. Wat tahliyati, bân ngèssè'è ngangghuyi. Wat tahliyati, bân ngangghuyi otabâ ngèssè'è. Dhâddhi, è ajaran tasawuf lakar bâdâ istilah takhalli otabâ takhliyah bân tahliyah. Artèna takhalli otabâ takhliyah makosong, mabersè atè dhâri sèpat-sèpat sè ghubâ', dhâri akhlak-akhlak sè tercela. Mandhi bersè pas èssè'è tahliyah, èssè'è. Conto, ompamana abâ' andi' panyakèt sombong, èbuwâng panyakèt sombong, èssè'è èghântè'è kalabân tawadhu. Abâ' andi' panyakèt riya, riya kodhu èbuwâng, takhliyah nyamana. Maka pas-pas kodhu èssè'è kalabân ikhlas. Dhâddhi takhliyah, tahliyah. Mangkana bab sabellunna bab tobat. Atobât, atobât, atobât ghâllu dâ' ka Allah, pas bâri' kèya sèpat-sèpat sè ghubâ' kodhu èpanyèngghâ. Padâ bân teorina orèng sè atanè. Orèng atanè ghellâ' sabellunna ghâggâr ojhân, arowa takhliyah èdunno. Èsaka' ghâllu, èsaka', èsaka', èpabersè, bâlèkèr-bâlèkèr èpanyèngghâ kabbhi, bhungka ladhân èpalènjhâr kabbhi, pas marè rowa buru tahliyah otabâ tahalli, buru ètammonè. Lekkas. Lekkas. Karana tanana bhâghus, sè landhu, sè. Tapè ketika ghellâ' tana lagi aèssè parkara-parkara sè kajâng, bâdâ tambhikaranna, bâdâ botolna, bânnya' kabhungka'an, bânnya' bungkèlna, bân samacemma, ètammonè ta' endâ' bhâghus. I'lam ayyuhal murid annahu yanbaghi laka ba'da taubati. I'lam, onènga sampèyan, ayyuhal murid, è morèd. Dhâddhi lamon lambâ' bhidhâ morèd. Morèd bân santrè mon lambâ'. Dhâddhi lamon morèd lambâ' tellas biyasa, tapè mon santrè, santrè, orèng sè lakar nyantrè è pondhuk pesantrèn. È ajaran tasawuf bâdâ istilah murid. Murid ghellâ' morèd, artèna orèng sè lakar abâ'na andi' pangaterro kaangghuy ngaollè ridhâna Allah. Kaangghuy wusul, kaangghuy ma'rifat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyamana morèd otabâ murid. I'lam ayyuhal murid annahu yanbaghi, taowa, è morèd, annahu dâ' saongghuna yanbaghi laka, patot laka ghâni' sampèyan, ba'da taubati, sampon atobât, atobât ghâllu, asapora ghâllu, an tatakhalla, ponapa ghellâ' makosong sampèyan. Anil ausafid dzamimati, dhâri bânnya'-bânnya' sèfat sè tercela. Anil ausafid dzamimati, dhâri sèfat-sèfat sè tercela. Contona kata sè ghellâ'. Li'annaha najasatun ma'nawiyatun, karana sèfat sè tercela. Najasatun ma'nawiyatun, panèka najis secara maknawi. Ada urusan atè. Nanti lamun tasawuf lakar sè urus atè. Bânnè anggota, bânnè lalakonna bhâdhân, tapè ghellâ' lalakonna batin sè èurus. Dhâddhi makosong, artèna èpakosong dhâri sèfat-sèfat sè tercela. Li'annaha, karana saongghuna sèfat-sèfat sè tercela, najasatun ma'nawiyatun, panèka najis secara maknawi. Najis. Dhâddhi orèng lamon è atèna andi' panyakèt sombong, ojub bâdâ, riya' bâdâ, dengki bâdâ, najis terro. Najis. Karena najis, la yumkinu taqarrubu biha, ta' mungkin, ta' bisa at-taqarrub, ponapa semma', ponapa nyemma' biha kalabân najasah, ilal hadratil qudsiyatil ilahiyah, dâ' ka hadrat qudsi ilahiyah, dâ' ka hadrat Allah, Pangèran Sè Mahasocè, ta' bisa. Karena Allah ghellâ' soccè, ta' narèma dâ' ka parkara ta' soccè. Allah bersè, ta' narèma dâ' ka parkara-parkara sè ta' bersè. Kama yakunu taqarrubu bin najasah, akantha la yumkinu, ta' mungkin, at-taqarrubu, ponapa nyemma', bin najasatis suriyah, kalabân bânnya' najis secara sè berbentuk ropa. Ilal ibadatil ilahiyah, dâ' ka ibadah-ibadah dâ' ka Pangèran. Ngerti, Pak? Dhâddhi kaangghuy abâ'na ghellâ' semma' dâ' ka hadirat al-qudsiyah. Maka ghellâ' mon abâ'na najis, ta' bisa. Padâ bân ghellâ' orèng nyemma'a dâ' ka Allah kalabân ibadah, tapè lèbât dâri parkara-parkara sè najis. Ta' bisa. Ngarebbhâ sè karebbhâ parkara haram, ta' bisa. Abhâjâng tapè abâ'na najis, kan ta' sah, ta' bisa nyemma' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lèbât dâri ibadah. Fala budda lis-saliki an yuzakkiya nafsahu, maka pastè lis-saliki kaangghuy orèng sè ajhâlân nojjhu dâ' ka Allah, salik. An yuzakkiya nafsahu, ponapa masoccè salik, nafsahu dâ' ka abâ'na, min jami'iha, dâri sakabbhiyânna as-sifatid dzamimah. Bâ' cokop ghellâ' èpabersè, èpakoso dâri sèpat-sèpat sè ghubâ', ta' cokop. Tapè wa yatahalla, bân ngangghuy pasèra orèng, bil awsafil hamidati, kalabân bânnya'-bânnya' sèpat sè terpuji. Dhâddhi kosong ta' cokop. Sabâb lamon kosong kan pagghun kosong. Jhâ' sakènga kita umpamana tana, tana ghellâ' marè èghunno, èbersè, èbersè, rebbhâ, èlacong kabbhi, terros tempon kabbhi bersè. Ta' ètamè. Kan tadâ' manfaatna. Lha bâriyâ kèya abâ', èpaèka panakè'-panakè' sè jhubâ' èpatadâ', sombong èpatadâ'. Riya' èpatadâ', hubbud dunya èpatadâ', hasad èpatadâ', kabbhi sèpat-sèpat almat èpatadâ'. Tapè ta' èssè. Adâ'. Dhâddhi, apa ghunana? Pertama, prosesnya èpabersè ghâllu, pas èssè. Èssè. Fal awsafud dzamimatu, maka dhinèng bânnya'-bânnya' sèpat sè tercela. Contona kal hasadi, dengki. Dengki kodhu èbuwâng. Èghântè'è nasihat, ta' bâriyâ dengki. Wal hiqdi, nek-ngonek, dendam. Nek-ngonek. Wal kibri, bân sombong, wal ujbi, bân ojub. Wal bukhli, bân cerrè', cerrè' kodhu wajib, ya. War riya'i, bân aleman, wa hubbil jahi, cinta lebur dâ' ka pangkat. Artèna pangkat, dhâddhi pangkat lebur dâ' ka jabatan, apa? War riyasati, bân lebur ghellâ' hubbur riyasah. Lebur ka kepemimpinan. Artèna abâ'na lamon ta' èarghâi, lamon ta' èarghâi, lamon ta' èsanjung-sanjung, abâ'na ta' bisa. Dhâddhi laèn èsanjung, laèn abâ'na èmoljâ'aghi, èangka' èpatèngghi buru, abâ'na bisa abhânto. Ora panyakèt, ya. Dhâddhi bâdâ kadhâng orèng caro karna hubbur riyasah. Ajhi, bas. Orèng matè hubbur riyasa, hubbul jah, ajhi. Ajhi. Jhâng-onjhâng kodhu ka bengko, mon ta' ka bengko ta' bisa hadir. Kodhu ècabisi. Karana ghellâ' ajhi. Dhâddhi hubbur riyasa. Wat tafakhur. Bân jhângghâghâ'ân. Tafakhur. Wal ghadab, dhuson. Wal ghibati, ghibah. Wan namimati, du-ngaddhu. Wal kadzibi, bân lècèk. Wa kasratil kalam, bân bânnya' acaca mèlor. Orèng la mon acaca mèlor tadâ' parlona, tamaso' panyakèt kèya. Laèn bâdâ parlona. Caca. Wa nahwi dzalik, bân laèn-laènna sè kasebbhut. Dhâddhi, dhiyâ sèpat-sèpat sè kodhu èpanyèngghâ dhâri abâ', kodhu takhalli. Parlo abâ' dhibi', engko' hasad apa bâdâ apa enjâ'. Dendam dâ' ka orèng, nek-ngonek bâdâ apa enjâ'. Tèngghu dhibi', Mas. Koreksi dhibi'. Sombong apa iyâ, bâdâ apa enjâ', ujub apa bâdâ. Ujub artèna abâ'na ghellâ' nganggep nè'mat bânnè paparèng dhâri Allah, tapè ollèna dhibi'. Lamon abâ'na ghellâ' bân Allah èparèngè bhâjheng, abâ'na aromasa, alhamdulillah, èparèngè bhâjheng bân Allah, ta' ujub. Tapè lamon karana abâ', karana engko' berjuang cara-cara rèya, engko' cara rèya. Aro nyamana ujub, loppa. Dhâddhi, paparèng dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala ta' èakowè jhâ' dhâri Allah, tapè èakowè karana jerih payahna mèlolo. Karana engko' bhâjheng, karana engko' anu, karana engko' anu, engko' cara rèya. Padâ bân Qarun. Qarun, nah, ini nyarè katanya'aghi, enggak mau berhasil. Qarun ajâwâb, "Innama utituhu ala ilmin indi." Engko' andi' cara rèya, andi' kakaja'an sè cara rèya engko'. Karana apa? Karana èlmo sè bâdâ sèngko', karana kaahliyanna sèngko'. Allah tadâ'. Mon Nabi Sulaiman, arapa bânnè ujub, "Hadza min fadli Rabbi." Arèya paparèngnga Pangèran. Sedheng istana ghellâ' dâpa'. Èpinda dhâri istana Bilqis, langsung abâ'na ta' ujub, tapè, "Hadza min fadli Rabbi." Arèya paparèngnga Pangèran. Ta' ujub. Dhâddhi padâ engkona kan. Jhâ' padâ, aromasa. Aromasa abâ'na èrèng-parèngè. Tapè bâdâ ghellâ' aromasa abâ'na èrèng-parèngè, tapè ollèna dhibi'. Mon sè ta' ujub, abâ'na èrèng-parèngè, aromasa jhâ' arèya paparèng dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon ta' sajân Allah parèng ta' bisa, engko' jhâ' ta' bisa. Tamaso' ibâdâ. Fa ammal hasadu, anapun dhinèng dengki, fa haqiqatuhu, maka dhinèng hakèkaddhâ dengki, ay yakraha, panèka bâji' pasèra orèng, ni'matallahi ta'ala, dâ' ka nè'maddhâ Allah. Ta' senneng orèng ni'matallahi, dâ' ka nè'maddhâ Allah Ta'ala, ala akhihi, sè èbâghi dâ' ka tarètanna orèng. Fa yuhibbu zawalaha, maka terro, maka senneng pasèra ghellâ' orèng, zawalaha, dâ' ka leppassa nè'mat, anhu, dhâri orèng. Sè kodhu dengki to, ta' senneng è nalèka ghellâ' bâdâ orèng ghellâ' ngaollè nè'mat, orèng senneng, ta' senneng abâ'na. Malahan abâ'na ghellâ' berharap mandhâr leppassa nè'mat jârèya. Bâdâ orèng èparèngè sukses, ta' senneng. Èparèngè mellè sapèda motor, ta' senneng abâ'na. Malahan abâ'na ghellâ' andi' pangaterro, mandhâr tadâ'â sapèda motor rajâ. Dengki. Dhâddhi orèng laèn senneng, abâ'na ta' nyaman. Sampè' dhâri ta' nyamanna, akhèrra rep-ngarep mandhâr tadâ'â nè'mat jârèya. Wa huwa min qabihil khisal. Wa huwa, dhinèng hasad, min qabihil khisal, panèka tamaso' jhubâ'na bânnya'-bânnya' parkara. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wa la yumkinu qat'u maddatihi minal batin bil kulliyati illa bi suluki tariqit tasawuf. Ma' ta' mungkin, ta' bisa. Qat'u maddatihi, matadâ'. Matadâ' rèya kan bhârângnga hasad. Jhâ' sè ngaghellâ' hasad aropa bhârâng, maka bhârâng sè aropa hasad ta' bisa tadâ'. Minal batin, dâri batin, bil kulliyati, kalabân sakabbhiyânna. Illa bi suluki thariqit tasawuf, kecuali lèbât dâri jhâlân tasawuf. Ta' bisa. Ta' bisa èlang. Timbâl fikir, ta' bisa èlang secara kulliyah, secara keseluruhan. Ghi' bâdâ kadhâng. Saparèmpat ghi' bâdâ sè ngèrèm, bâdâ, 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 bâdâ. Berarti mon tadâ' ongghu langsung kodhu lèbât dâri tasawuf. Dâri lèbât thariqut tasawuf, jhâlân tasawuf, artinya lèbât melalui thariqah otabâ tarekat. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, adhâbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Al-hasadu ya'kulul hasanat," dhinèng dengki. Ya'kulul hasanat panèka ngakan dâ' ka bânnya'-bânnya' kabhâghusân. Kama ta'kulun narul hataba, akantha ngakan an-naru ponapa apoy, an-naru ponapa apoy, al-hataba dâ' ka kaju. Obus. Kabhâghusânna ghellâ' obus, èkakan bân sè nyama dengki. Jhâ' ngakan kaju, dengki bârâddhâ rapat, rapat. Jhâ' sè kanker, berarti kanker. Kanker ganas. Rawahu Ibnu Majah. Wa'lam annahu la syai'a minas syarri adarru minal hasad. Wa'lam, bân onènga sampèyan, annahu, dâ' saongghuna, la syai'a minas syarri, tadâ', minas syarri, dâri kabhâghusân, dâri kajhubâ'ân. La syai'a, tadâ', tong-sèttong, minas syarri, ropana kajhubâ'ân, adhar, panèka lebbi berbahaya, minal hasadi, tèmbhâng bân hasad. Palèng berbahaya hasad. Saèngghâ hasad ghellâ' èkoca'aghi ummahatul khataya. Dhâddhi, ummahatul khataya salasun. Korbhina, indo', ramo'na, bhungkana dhusa bâdâ tello'. Sèttong al-hasad, dengki. Sè kapèng duwâ' al-kibru, sombong. Sè nomer tello' al-hirsu, tama' dhâkka. Ara korbhina. Ummahatul khataya. Dengki kadhâng masalah, karana dengki awakna macem-macem. Bisa fitnah. Ros-terrosan ghuna ngarep nè'mat sè bâdâ è orèng sopajâ ècabut bân Allah Ta'ala. Karana dengki. Bâdâ ka sombong, kadhâng karana sombong orèng ta' ghellem èpaènga. Bâdâ ka karana abâ'na sombong. Iblis alaihi laknah kan karana aba wastakbara. Dhâddhi Iblis ta' endâ' karana sombong. Pas ngoca'aghi, "Ana khairun minhu." Bhâdhân kaulâ Ghustè lebbi bhâghus ètèmbhâng Adam, kan sombong. Karena butuh lebbi bhâghus. Dhâddhi orèng aromasa lebbi, lebbi pènter, lebbi alèm, lebbi bhâjjhreng, lebbi, ara dhâggi' bahaya ketika abâ'na ghellâ' aromasa. Dhâddhi Iblis, "Qala ana khairun minhu. Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin." Li'annahu yuqi'ul hasida, karana sabâ dhinèng hasad, yuqi'u panèka ghellâ' nèbâ'aghi, nyabbhur, nèbâ'aghi, menjerumuskan al-hasida dâ' ka orèng sè dengghi, fi khamsi uqubatin, è dâlem lèma' bânnya'-bânnya' uqubah, sèksa, okoman. Qabla an yasila, sabellunna dâpa', ilal mahsudi, dâ' ka orèng sè èkadengghi'i, makruhun, ponapa parkara sè ta' èkasennengngè. Èkoca' ghellâ' hasad, tamaso' kajhubâ'ân sè palèng berbahaya, karana ghellâ' orèng sè dengghi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala èokom sè lanjhâng. Èsèksa bân Allah sabellunna parkara sè ta' èkasennengngè ghellâ' tèbâ dâ' ka orèng sè èkadengghi'i. Awwaluha, dhinèng sè lèma', okoman sè lèma', sanksi, ghammun la yanqati'u, panèka sossa sè ta' bâgâ-bâgâ, sossa terros. Ollè nè'mat orèng, nah, ta' èkanyaman. Ollè polè, sajân ta' èkanyaman. Bâdâ sè ajhâring ollè, ta' nyaman awak. Terros ta' èkanyaman. Sossa mèlolo. Adhu, ma' ta' endâ' èlang rajâ ra motorra, ma' ta' endâ' èlang ra sapèda motorra, ma' ta' tabra'an ra sapèda motorra, èpèkkèr terros. Justru sè la ta' tabra', pas ollè tao-tao abâ'na atamba. Atamba mellè motor rajâ. Wa tsaniha musibatun la yu'jaru 'alaiha. Dhinèng kapèng duwâ'na uqubah, sanksi, otabâ sèksaan, musibatun panèka musibah, la yu'jaru 'alaiha, sè ta' èghânjhâr 'alaiha ponapa musibah. Musibah nyamana, kan ta' nyaman neng-enneng abâ'na. Nanti atemmo. Laèn. Atemmo bân orèng, ta' èkanyaman. Pegghel ngoso' abâ'na, saèng ta' èpatemmo. Wa tsalisuha madammatun la yuhmadu biha. Sè kapèng tello' cella. Cella. La yuhmadu biha, sè ta' èalem biha ponapa cella. Tercela abâ'na. Ècalè. Dhâddhi bâdâ calèyan sè ta' èalem. Wa rabi'uha ayyaskhata alaihir rabbu. Pas sè nomer empa' polè, okoman sè nomer lèma', empa', sèksa sè nomer empa', bhendhu alaihi dâ' ka orèng hasid rabbu pasèra Pangèran. Èkabhendhuwi bân Allah. Wa khamisuha ayyughlaqa alaihi babut taufiq. Dhinèng sè nomer lèma', ayyughlaqa, èkunci, alaihi, atas orèng sè dengghi, babut taufiq, ponapa labâng taufik dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karana dengghina, mangkana buwâng. Kadhâng bâdâ, kadhâng dâteng, buwâng. Bâdâ dâteng, jhâ' toro', langsung paèlang. Kadhâng dhâddhi bâdâ orèng ghellâ' ano ngalbidhi rèya bâdâ kadhâng. Dhuli buwâng aghâ. Jhâ' dina. Mon èdina bahaya. Mon èdina. Dhâddhi mon ghun pèra' lèbât, èsapora. Kor ta' èbèrri' tempat. Mon èbèrri' tempat, kan, karana mon èbèrri' tempat saja madengki pas bâdâ bhâi. Sikabbhâ pas laèn, sè la lebur dâ' ka si A sè kadengki pas ta' lebur. Sè asalla ghellâ' abâ'na ghellâ' senneng, pas molaè ta' senneng. Karana abâ'na terjangkit panyakèt dengki. Wa qala al-Hasanul Basri, adhâbu pasèra Hasan Basri, "Yabna Adam, è manossa, lima tahsudu akhaka?" Arapa, otabâ karana apa? Tahsudu, dengki bâ'na, akhaka, dâ' ka tarètanna bâ'na. Apa bâ'na madengki ka tarètanna? Tamaso' tarètan sè seiman. "Fa in kana alladzi a'tahullahu li karamatihi, falima tahsudu man akramahullahu ta'ala?" Eh, manossa, apa matenggi? Lamon bâdâ alladzi a'tahullah, alladzi pasèra orèng, a'tahu sè aparèng hu dâ' ka orèng, Allahu Ta'ala pasèra Allah, li karamatihi, karana karamahna, karana moljâna orèng. Falima tahsudu, maka bârâmma, karana apa? Tahsudu, dengki bâ'na, man akramahullahu ta'ala, dâ' ka orèng sè amoljâ'aghi hu dâ' ka orèng sapa Allah Ta'ala. Matè lamon karana paparèng jârèya sè èparèngaghi Allah dâ' ka orèng sè èkadengki bâ'na jârèya karana karamahna, karana kamoljâ'ânna, karana katakwaanna, bâ'na ma' pas dengki dâ' ka orèng sè èmoljâ'aghi bân Allah. Ma' pas dengki dâ' ka orèng sè takwa dâ' ka Allah. Wa in kana li ghairi dzalik, bân lamon bâdâ pasèra alladzi a'tahullah li ghairi dzalik, bânnè karana hal sè kasebbhut. Fala yanbaghi an tahsuda, maka ta' patot an tahsuda apa dengki bâ'na. Man dâ' ka orèng masiruhu ilan nar, dhinè pamolèyanna orèng jârèya ilan nar, dâ' ka naraka. Nyèttè lamon bâ'na dengki, Allah Ta'ala bhâri' dâ' ka orèng jârèya karana takwana, karana ghellâ' karamah, karana kamoljâ'ânna, maka bâ'na arapa madengki dâ' ka orèng sè èmoljâ'aghi Allah? Lè bâriyâ kèya, lamon bânnè karana jârèya, arapa bâ'na madengki dâ' ka orèng sè orèng jârèya ghellâ' molèna ka naraka? Bâdâ orèng ta' powasa, ta' abhâjâng, rejhekkèna èpaluar biyasa bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èbèrri' motor, èbèrri' sapèda motor, sè macem-macem. Pas dengki bâ'na. Padahal orèng jârèya ghellâ' molèna ka naraka. Madengki bâ'na. Wa qala ba'dul arifin, adhâbu sabâgiyân orèng-orèng sè arif, "Salasatun la tustajabu da'watuhum," dhing tello' golongan, la tustajabu, ta' ètarèma, da'watuhum, ponapa du'ana. Sapa sè tello'? Akilul haram, orèng sè ngakan parkara haram, naudzubillah. Wa muktsirul ghibati, orèng sè bânnya' ngacaca orèng. Ngacaca orèng, mèlo ngacaca terros. Lè sèngghâ orèng ghellâ' carana, mon ta' parlo jhâ' kalowar. Mon ta' parlo jhâ' kalowar dâri engko'. Kaangghuy ghellâ' meminimalisir. Dhâddhi bâdâ sabâgiyân orèng sofi ghellâ' ta' kalowaran, coma kalowar kaangghuy aberjamaah, kaangghuy asalat Jumat, kaangghuy hadir ka kifayah, kaangghuy nyapot orèng songkan. Kalowar jhâ' rowa. Mon jhâ' satèya kaangghuy atahlil, ayo molè. Sabâb tamba bânnya' along-polong bân orèng, lamon ta' kowat, tamba bânnya' risikona. Nah, enggak pas ngorangè, ta' kalowaran. Tinggal parlona. Sè wajib otabâ sè fardhu kifayah. Wa man kana fi qalbihi, bân polè orèng sè ta' tarèma du'ana, orèng kana sè bâdâ fi qalbihi, panèka è dhâlem atèna orèng, ghillun, nek-ngonek. Nek-ngonek dâ' ka orèng, aghun, peggel. Rajâna jâgâ jâ peggel, peggel. Nek-ngonek. Au hasadun lil muslimin, otabâ dengki dâ' ka orèng-orèng Islam. Mangkana orèng lamon ghellâ' ta' andi' panyakè' atè, walaupun andi' sè saponè' ta' èlang sacara total ompamana, bân Allah èpatennang. Èpatennang ta' patè sakè', yâ tennang abâ'na. Ta' andi' rasa permusuhan dâ' ka orèng, ta' dengki dâ' ka orèng, ta' nek-ngonek, ta' dendam dâ' ka orèng, tadâ'. Wa rawat Tirmidzi wa qala haditsun hasanun. Na an Anas radhiyallahu anhu qala, dari Sayyidina Anas radhiyallahu anhu qala, Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya bunayya." Cong, dhâbuna Kanjeng Nabi ka Sayyidina Anas. Sayyidina Anas khaddamma Kanjeng Nabi. Molaè omor 10 taon dhâddhi khaddamma Kanjeng Nabi. Aladhin Kanjeng Nabi. Ghi' na'-kana' 10 taon. Buru tamat MI otabâ SD. Ngaladhin Kanjeng Nabi sampè' abiddhâ 10 taon. Dhâddhi, kaca mangkèn ghun maso' dâlem, ngabdi. Ngabdi. Molaè omor 10 taon sampè' omor 20 taon. "In qadarta ala an tusbiha wa tumsiya." Cong, lamon mampu bâ'na, ala an tusbiha, kaangghuy maso' bâkto sobbhu, wa tumsiya, bân maso' bâkto sore. Artèna, lamon bisa bâ'na ghi' lagghu bân rè-sorè. È bâkto ghi' lagghu bân è bâkto rè-sorè. "Wa laisa fi qalbika ghissun li ahadin faf'al." Bân tadâ' fi qalbika, è atèna bâ'na, ghissun, dhinèng coco, nèpo, li ahadin, dâ' ka sèttong orèng, faf'al, maka alakowa bâ'na. Dhâddhi mon bisa bâ'na ghi' lagghu lem-malem, bâ'na mon bisa jhâ' sampè' bâ'na ghellâ' nèpo dâ' ka orèng. Sabâb kadhâng orèng ghi' lagghuna nèpo, lem-malemma ta' nèpo. Dhâddhi mon bisa bâ'na, è bâkto maso' ghi' lagghu, è bâkto maso' sèyang, è bâkto lem-malem bâ'na, mon bisa è atèna sampèyan pas ta' andi' panyakè' co-ngocowan dâ' ka orèng, nèpo dâ' ka orèng, maka hal jârèya ghellâ' lakonè, mon bisa lakonè jârèya. Artèna jhâ' sampè' co-ngocowan orèng, jhâ' sampè' nèpo. Wa rawa Ibnu Majah bi isnadin sahih, wal Baihaqi wa ghairuhuma, qala Abdullah bin Umar. Adhâbu pasèra Abdullah bin Umar, "Qila ya Rasulullah," èyatorraghi, "Ya Rasulullah, ayyun nasi afdalu?" Dhinèng manossa sè ka'dimma afdalu, panèka sè lebbi otama. Manossa sè kadhi ka'dimma Kanjeng Nabi sè palèng otama, Kanjeng Nabi? Qala, adhâbu Kanjeng Nabi, "Kullu mahmumil qalbi saduqil lisan." Orèng sè palèng otama iyâ rèya sabbhân-sabbhân orèng sè bersè atèna. Mahmumil qalbi, bersè atèna. Dhâri bersèna abâ'na ta' andi' dhusa, ta' andi' dhusana atè. Ta' andi' kakanèyajâ'ân, ta' nek-onnek, bân ta' dhâggi', arèya mahmumul qalbi. Saduqil lisan, sè sanget jujur lèsanna. Jujur. Orèngnga sanget jujur. Atèna ghellâ' bersè dhâri sèpat-sèpat sè jhubâ', pas lèsanna ghellâ' sanget jujur. Dhâri èstona ghellâ' lalakon sè paddhâng, lalakon dhâhir abâ', mènangka ghellâ' cermin. Cermin ghâmbhârân dhâri atèna abâ'. Atèna bhâghus, tercermin kalabân lalakon sè bhâghus, caca sè bhâghus, tèngka sè bhâghus. Lha bârâmma mon atèna ghellâ' bhucco' jhubâ', maka dhâri kèya bhâkal tercermin è dhâlem kalakowan jhubâ'na bân caca jhubâ'na. Dhâddhi, ghuna ghâmpang kaangghuy ta' nemmo, jâ rowa bhâghus apa enjâ' atèna tèngghu. Lamon lalakonna bhâghus, cacana bhâghus, bhâghus atèna. Lamon lalakonna jhubâ', cacana jhubâ', andhi' abâ'na ghellâ' jhubâ' atèna, bhucco' atèna, bânnè beccè', bhucco'. Qalu, saduqul lisan na'rifuhu, mator kabbhi sahabat, saduqul lisan, dhinèng orèng-orèng sè sanget jujur lisanna, na'rifuhu, onèng bhâdhân kaulâ. Onèng, ngartè bhâdhân kaulâ. Tapè, qala, "Fama mahmumul qalbi?" Maka dhinèng ponapa sè èkoca'aghi orèng sè mahmumul qalbi, atèna ghellâ' bersè? Maksodda kadhi ponapa, Kanjeng Nabi? Manabi orèng sè sanget jujur, kan ampon ngartè bhâdhân kaulâ. La mangkèn, kadhi ponapa sè maksod ghellâ' orèng sè bersè atèna? Qala, adhâbu Kanjeng Nabi, "At-taqiyyu, iyâ arèya orèng sè takwa, an-naqiyyu, bân bersè polè atèna." Takwa pas bersè atèna. Takwa abâ'na ta' andi' dendam dâ' ka orèng, ta' andi' dengki dâ' ka orèng. La isma fih, tadâ' dhusa fihi dâlem ghellâ' orèng. Wala baghya, wala baghya, wala baghya, bân tadâ' kadzaliman. Wala ghilla, bân tadâ' nek-monek. Wala hasada, bân tadâ' dengki. Wa'lam, onènga sampèyan, annal hasada, dâ' sangghuna dhinèng hasad, al-madhmuma, sè tercela, syar'an, mongghu syara', innama huwa, sangghuna huwa, dhinèng ghellâ' hasad, al-hasadu panèka dengki, dengki ghellâ' bima'na kalabân artè tamanni zawalin ni'mati, ni'matillah 'anil ghair. Maksodda ghellâ' ngarep leppassa otabâ èlangnga nè'matta Allah Ta'ala dâri orèng laèn. Nyamana dengki. Nèro ta' sakè' sakalè, engko' lako sakè', marè sèngko' binè, marè binè ana', marè ana' kompoy. Jhâ' rowa ta' dengki sakalè. Èkadengki'i, kan. Ta' sakè' sakalè, èkadengki'i. Wa hadza misdaqu qaulihi ta'ala, ka'dinto tamaso' parkara pembenar sè abhendherraghi dâ' ka dhâbuna Allah Ta'ala. Pembenaran atau pembenar. Dhâbuna Allah, "Am yahsudunan nasa 'ala ma atahumullahu min fadlih." Apa dengki orèng-orèng jârèya? An-nasa dâ' ka manossa. Dhâddhi manossa dhiyâ Kanjeng Nabi. Apa orèng-orèng jârèya dengki dâ' ka Muhammad? 'Ala ma atahumullah, atas apa-apa atahum sè aparèng, hum dâ' ka nas Allahu sapa Allah, min fadlihi dâri paparèngnga. Allah ta' bisa èator. Ca'na Allah sè aparèng. Apa dengki bâdâ ka orèng-orèng sè èberri' bân Allah Ta'ala? Èberri' èlmo, èberri' arta, èberri' pangaro, èberri' jabatan bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, èberri' bânnya' kancana, bânnya' pangèkotta. An-Nisa. Wa ammal hasadu bi ma'na tamanni an yakuna lahu mislu ma lil akhar fa huwa mahmudun qat'an. Adapun dhinèng dengki, tapè dengki ghellâ' ama'na ngarep an yakuna lahu, ngarep bâdâ lahu è kandi' orèng, mislu ma, ponapa akantha parkara, lil akhar sè è kandi' orèng laèn, fa huwa maka dhinèng hasad sè kasebbhut mahmudun panèka èalem, qat'an secara pasti. In kana khairan ukhrawiyan, lamon bâdâ emma parkara sè katerrowè, khairan ukhrawiyan panèka parkara bhâghus sè bângsa akhèrat. Bâdâ hasad kèya, tapè ma'nana laèn. Mon sè ghellâ' hasad sè jhubâ', ngarep èlangnga nè'mat sè èparèngaghi Allah dâ' ka sèttong orèng. Bâdâ ghellâ' hasad awan terro ngaollèya nè'mat sè padâ bân sè orèng laèn. Bâdâ orèng andi' motor abâ'na terro, engko' terro kèya èparèngana motor. Arowa dengghi Sè Mahmud. Nyalem. Nyamana bhâsa Arab ghibthah. Terro kèya ollè. Andi' ana' la dhâddhi bintang pelajar, terro abâ'na. Arapa bânnè dengghi. Sè dengghi ghellâ' abâ'na ngarep andi' pangaterro mènter-mènter ghellâ'. Tao dâ' ta' dhâddhiyâ pelajar. Ta' dhâddhiyâ bintang pelajar. Dhâddhi hasad. Dhâddhi, engghuna hasad sè madhmum, cara sè ghellâ', hasad sè mahmud, engghuna ghibthah. Terro, nah, èparèngana kèya. Orèng mellè motor, terro èparèngana motor kèya bân Allah. Orèng èpaalèm, terro abâ'na èparèngana alèm bân Allah Subhanahu wa Ta'ala kèya. Terro ana'na sè èpaalèma bân Allah, nyamana ghibthah. Qala ta'ala, "Was'alullaha min fadlih." Bân mènta abâ'na kabbhi Allah, dâ' ka Allah, min fadlih, dâ' paparèngnga Allah. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "La hasada illa fi isnain." Tadâ' dengghi, ta' ollè dengghi, illa fi isnain, è dâlem duwâ' parkara. Dengghi sè dhiyâ ma'nana bânnè dengghi ngarep terro leppassa nè'mat bânnè. Tapè dengghi dhiyâ ma'nana ta' ollè hasad, ta' ollè terro ngaollèya kèya, ta' ollè terro èparèngana kèya, illa fi isnatain, kecuali dâlem duwâ' hal. Rajulin atahullahul Qur'an, sèttong orèng lakè', atahullah, sè aparèng hu dâ' ka rajul, Allah, sapa Allah, Al-Qur'an, dâ' ka Al-Qur'an, wa huwa yaqumu bihi, wa huwa, dhinèng rajul, yaqumu, panèka ghellâ' manjheng, bihi, kalabân Al-Qur'an, artèna manjheng, artèna maca. Ana al-laili wan nahar, è bâkto bânnya'-bânnya' bâkto malem bân bâkto sèyang. Ara ollè kadengghi. Malahan dianjurkan dengghi. Dalam arti terro cara rowa kèya. Bâdâ orèng sè abâ'na ghellâ', samalem bâdâ orèng ghellâ', bân Allah èparèngè Al-Qur'an, èpaapal Al-Qur'an, èpalebur maca Al-Qur'an, saèngghâ abâ'na sèyang malem maca Al-Qur'an. Katerrowè kèya, bagus. Wa rajulin atahullahu ta'ala malan, bân orèng lakè', atahullahu, sè aparèng hu dâ' ka rajul, Allahu Ta'ala, sapa Allah Ta'ala, malan, dâ' ka arta. Wa huwa, halè dhâddhi orèng, yunfiqu, panèka abâlânjhâ'aghi, makalowar orèng, minhu, dhâri mal, ana al-laili wan nahar, è bânnya'-bânnya' bâkto malem bân sèyang. Rawahu Syaikhan wa ghairuhuma. Bâdâ kèya sè nomer duwâ' orèng sè bân Allah èparèngè arta èpasoghi, pas kasoghiyânna ghellâ' èghuna'aghi, èinfakaghi è bâkto sèyang bân malem. Arowa katerrowè, terro padâ'â kèya mon jârowa engko'. Engko' terro dhâddhiyâ orèng soghi, tapè sè lendhâ abâ'na sèyang malem, sèyang malem abâ'na ghellâ', apa, makalowar sadhâkana, makalowar infak. Bâdâ la ka orèng jârowa. Sè èpèkkèr apa tadâ' sèyang malem, sè terro arebbhâ, terro sè terro arebbhâ. Otabâ sèyang malem la arebbhâ, mèra. Wa'lam annal khuluwa min hadzal wasfid dzamim, onènga sampèyan sakonè makosong, makosong, maseppè, minal hadzal wasfid dzamim, dhâri ka'dinto sèpat sè jhubâ' sè tercela, yahtaju, nah, dia, ila syaikhin kamilin, abhutoaghi ghellâ' pembimbing, ghuru kamilin sè samporna, abhutoaghi ghellâ' pembimbing, mursyid, ghuru mursyid. Dhâddhi, lamon mursyid, bâdâ ajhâbâ'âghi sapa-sapana mursyid wali. Bâdâ ajhâbâ'âghi ta' sakabbhiyânna. Coma sabâgiyân, coma sè palèng bânnya' lakar mursyid wali, palèng bânnya'. Dhâddhi, sè abimbing kodhu wali. Syaikhin kamil, ghuru sè samporna. Wa illa fa sahibuhu la yakhlu minhu. Wa illa mon ta' bhunten, artèna lamon abâ'na ta' andi' ghuru pembimbing sè samporna, mursyid, fa shahibuhu, maka dhinèng orèngnga, orèng sè andi' sèpat adzamim, sè jhubâ', la yahfad. Fa shahibuhu, maka dhinèng orèng sè andi' panyakèt jhubâ', maka dhinèng orèng sè ngandi' sèpat sè jhubâ', al-wasfid dzamim, la yakhlu, panèka ta' leppas, minhu, dhâri sèpat sè tercela. Walau balagha, sanajjhân dâpa' pasèra orèng, fil ibadati, è dhâlem ibadah, ma balagha, dâ' ka parkara sè dâpa', sanajjhân top ibadahna sakalè. Tapè tadâ' syaikhun kamil, ta' bisa leppas secara total. Ta' bisa. Artèna Abu Thaqi ghellâ' dokter spesialis penyakit dalam. Dhâddhi ghuru mursyid ra ibaratda lamon penyakit jasmani, dokter spesialis penyakit dalam. Lamon kèyaè-kèyaè sè bânnè mursyid nyamana aro dokter umum, dokter umum nyamana. Karena dokter kan padâ bisa dokter umum kan. Padâ bisa. Coma rèken ta' ahli akantha dokter spesialis. Padahal sakit gigi, dokter umum kan bisa ya ngobati. Tapè lamon ghellâ' dokter spesialis gigi, boleh. Harus spesialis. Dhâddhi bâdâ kèya mursyid spesialis penyakit dalam. Mati penyakit, mati dokter spesialis, mesti melalui dokter umum ghâllu. Proses ghellâ' kaangghuy ngaollè, kaangghuy dhâddhi dokter spesialis, kodhu melalui dokter umum ghâllu, asakola khusus polè. Ènta' 2 taon sana. Kaangghuy dhâddhi spesialis. Dhâggi'ân terro dhâddhiyâ dokter spesialis jantung. Kodhu nambâ sakolaan polè 2 taon. Dhâddhi sacara ghâmpang, sabbhân-sabbhân ghellâ' mursyid, arowa dhâggi'ân abâ'na mastè ghellâ' faqih. Alèm dâ' ka hukum. Sarat lamon mursyid kodhu alèm dâ' ka hukum. Hukum, dâ' ka masalah-masalah ghellâ', lalakon-lalakonna jasmani, artèna fikih. Pas tamba, ètambâi polè ghellâ' masalah ghellâ' atè. Urusan atè. Illa an yatawallahu Allahu Ta'ala, kecuali aparèng ghudhâ ka orèng pasèra Allah Ta'ala. Laèn. Bhâdhi Allah parèng laèn tanpa syarat. Ngajhiyâ sè èkoca'aghi sè ta' bisa hilang secara total, ara umumma. Tapè lamon èkasokanè bân Allah, tekka tadâ' ghuruna bisa. Nyamana muradun, murad bânnè murid. Dhâddhi lamon murid ghellâ' lèbât dhâri proses panjang. Dhâddhi orèng kaangghuy ghellâ' dâpa' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui proses, melalui mujahadah, kerja keras, riyadhah, latihan, bân samacemma. Lamon murad tanpa proses, sè èkasokanè bân Allah. Padahal ngajhi sakonè', tapè alèm. Padahal kan buruwân maso' tarekat, tao-tao dhâddhi anu, dâpa'. Ara nyamana murad. Tapè sè bânnya' ghellâ' pagghun murid. Sè bânnya' ghellâ' lèbât dhâri proses. Soalla kabbhi ghellâ' tamaso' hak, apa, hak prerogatif Allah Subhanahu wa Ta'ala. Illa an yatawallahu Allahu Ta'ala, kecuali aparèng ghudhâ ka orèng pasèra Allah Ta'ala, binafhati rahmatin, kalabân paparèng rahmat min indihi, dhâri ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi laèn. Dhâddhi sè abâ', sè kodhu èlakonè abâ', sè kodhu èurus bân abâ', artèna lalakon-lalakon Sè lakar apa? Kodhu èlakonè abâ'. Contona, lamon terro alèm, pabhâjâng ajhâr. Terro abâ'na terro soghiyâ, pabhâjâng alako, pabânnya' usahana. La, urusanna Allah laèn. Laèn. Artèna laèn ghellâ' bâdâ orèng alako tèta-bhântèng, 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 tao-tao pagghun laèn. Bâdâ orèng ghellâ' ta' patè alako, tapè abâ'na ghellâ' soghi. Arèya urusanna Allah. Dhâddhi sè kita ikhtiar urusanna, usaha. Bârâmma cara abâ' sè bisa ngaollè. Terro pènter, ngajhi pabhâjâng. Patoro' koca', abânnya' adu'a dâ' ka Allah, amotla ajhâr. Ompama bâdâ orèng ta' ajhâr, ta' anu, ta' bhâjâng pènter, arèya laèn, arèya urusanna Allah. Dhâddhi urusanna abâ' dhibi' cara ghâmpangnga usaha. Dhâddhi abâ', urusanna abâ' dhibi' tugassa manossa la usaha, kerja keras, mujahadah, kaangghuy mencapai cita-cita. Matekka dâ' ka cita-citana abâ', bânnè urusanna abâ', urusanna Allah. Èparèng ta' èparèng, arèya urusanna Allah. Tugassa abâ' usaha ikhtiar. Faslun fit takhlif.